May 5 ka klase sang hepatitis. May A, B, C, D kag E. Ang hepatitis A ang makuha sa mahigko nga pagkaon kung tubig o kon close contact sa tawo nga infected. Ang B naman makuha sa dugo kag body fluid. Ang C, blood to blood. Ang D, makaapekto lang sa mga mayara na nga daan sang hepa B kag ang E sa contaminated man nga pagkaon kung tubig. In short, ang A kag E o kun ang mga vowels nga hepatitis, mga food and water contamination related. Ang A, yes. Food related, yes. Usually ang B, ang C, usually bloodborne or makuha siya sa dugo. Ang D naman usually maupod siya co-infection sa with B. No? So there are different routes on how we can get infected with the virus. So although similar lang man ay presentation, pero once the patient seek consult here in our institution, usually we do workup, no, laboratories, no. So that's the time where we can differentiate the 5. Ang atayo ko ng liver, nagakaiguan kung may hepatitis ang pasyente. Ang pag-color yellow sang iyang panit kag mata, ang isa sa mga pinaka-common nga simptomas sini. Lain-lain. What difference ang symptoms ni A ni sa food kag sa blood? Similar lang man sila actually kay they are under the umbrella of hepatitis. So Yes. ang ilang is inflammation of the liver. So in general. So usually ang ilang symptoms similar lang gid. Like ano ba ito? Most evident gid is yellowing of the skin and the sclera. So pangdalag. Kay makita mo gid siya right then and there outright pagsulod sa pasyente, okay, yellow siya. So isa ta nga ma-think is possibly hepatitis. Sakpan pagibis lang mga symptoms ay sakit ang tiyan, right upper quadrant pain, no? Tapos di amo na mga other constitutional signs and symptoms like na dulan ka na sa pagkaon, gasuka, daw masuka, nagniwang, weight loss, no? Mga low grade fever, dayon myalgia or mga fatigue, muscle pangluya, no? Muscular pain, fatigue. Kung hindi insigida mapakonsulta sa doktor o kung hindi mabulong, pwede mabutang sa delikado nga sitwasyon ng isa ka pasyente nga may hepatitis. Gani, nagakadapat nga magpakonsulta gilayon. Hepatitis can be fatal if hindi siya maagapan. Yes, it can be fatal because it can lead to different complications. The most common is cirrhosis. Cirrhosis of the liver, yes. So, magsiling cirrhosis, there is scarring of the liver. No, so eventually, liver injury and liver failure. Amo na siya. Sa Riverside Medical Center, may ginatawag na Urgent Care Clinic o kung UCC. Pwede diri makapakonsulta anytime of the day. Usually, nagasakit ang tiyan o kung may low-grade gahilanat ang pinalamang sa mga simptomas ng hepatitis. Kag diri sa UCC, pwede ini mapakonsulta. Sa UCC, 3 easy steps: register, consult, and then settle. So, pag abot mo sa UCC, ma-register ka lang once na triage ka na nga for urgent care clinic ka. Ma-register ka, and then you will be screened by the nurse, and then afterwards, i-consult ka na ni doctor. Once matanaw na di sila namon initially, si doctor na ma-refer sa ila sa specialista sa gastro Yes. na ang galantaw sang hepatitis. May mga laboratory test nga pwede mahimo para may baluan kung hepatitis gid man bala ang ginabatyag sang isa ka pasyente. Available man ini sa Riverside. Actually, prevention is better than cure. Yeah. So, as we celebrate the Hepatitis Awareness Month, gina-encourage kit namon ang mga tao nga kung feeling nila may mga symptoms silang nabatyagan, pwede kit sila sir screen kag diri sa Riverside may ara kami sang different types of hepatitis assay.
Actually, mas makabarato sila, sir, kung maghambal sila or kung mag-inquire sila sa mga packages kung ano ang pwede nila ma-avail. Kung gusto nila ipa-check ang ila nga liver function bala or ang ila atay kung healthy ba siya or kung nano. Not only labs ang may ara sina, but also we have ang ultrasound bala, sir. Ma-check manada siya kag ang mga CT scan sa abdomen nga area. So, ang yun ang mga tests usually gina-require sang doktor for diagnosis kung may ara gyud man. Pero ga-start sila sa screening sa laboratory tests. Oo. Para makalikaw sa hepatitis, dapat matinlo ang panggawi. Likaw sa mahigko nga mga pagkaon kag tubig. Kag kung may ginabatsyag na, magpakonsulta gilayon sa doktor. Para sa dugang nga mga impormasyon, i-contact lang ang number sa ibabaw sang screen.